Mukalaha vha khou zwi vhona zwino, vha khou ṱoḓa u mpanga mafhungoni avho zwa dzi vaccine dzavho na mini. Nṋe ndi dzhena gai afho zwino mukalaha? Havho vhathu vha a zwi ḓivha zwo ri nṋe u bva tsheo unoni ṅwaha wa thoma ndo zwi amba nda ri a thi khou ṱoḓa u fara tshelede dza muthu ni. Ndi khou humbela ni vhudzise na vhogalimoto vha ḓo ni vhudza. Nṋe thi ngo vhuya nda tenda zwo fara tshelede ya muthu ni. Zwino ri kha tshiimo tshine hafha hu na muthu ane a nga tea u sendela tsini na nṋe ni. Ngori havhaḽa vhathu vha ngei sibadela vho ri ndi fanela u dzula kha kharanthini. Thi ḓivhi zwa uri kharanthini zwa hone ndi zwa mini. Zwino vha vhudzeni havho vhathu uri nṋe ndo zwi amba u bva tshe ṅwaha wa thoma. Nda ri a thi khou ṱoḓa luambo, a thi khou ṱoḓa u fara dzitshelede dza vhathu. Zwino vha vhudzeni zwa uri dokotela uri hu songo ḓa vhathu tsini na nṋe ngauri ndi khou bva hangei u ṱhavhiwa vaccine. Zwi amba uri vhone vha khou ṱhavhiwa vaccine ngauri vha vha na corona? Nṋe thi ḓivhi zwa uri vha khou zwi itelani ngori vho ri tou fhedza u tou nṱhavha vha ri a thi yo kha tshiimo tsha uri ni nga kona u kuvhangana na vhathu nahone na ḽiṅwe na ḽiṅwe kha ndi thome ndi dzule zwavhuḓi muhumbulo wanga u thome u vhuye ndi kone u ḓivha zwa uri tshige.